Rúrik Gíslason, landsliðsmaður í fótbolta, nýr velgjörðar sendiherra SOS barnaþorpanna á Íslandi og skrifaði undir samning þess efnis í dag. Sem velgjörðar sendiherra mun Rúrik leggja sitt að mörkum við að vekja athygli á starfi samtakanna sem útvega munaðlausum og yfirgefnum börnum heimili og fjölskyldu. En SOS barnaþorp reka á 700 barnaþorpa í 126 löndum. Það sannarlega þess virði að leggja á sig langt ferðalag til að hitta kæra vini í fjarlægu landi. Auk þess að vera velgjörðasendi herra SOS Rúrik Gíslason einnig SOS-foreldri í Malawi. Hann þangað kominn ásamt mági sínum Jóhannesi Áspjössinni til að hitta styrtarbarn sitt, 14 ára dreng að nafni Blessings í SOS-barnaþorpinu í Engabu. Rúrik fær reglulega bréf úr barnaþorpinu með fréttum og myndum af Blessings sem hefur mikinn áhuga á fótbolta og dansi. Þvílík tilviljun, alveg eins og Rúrik. Jói einnig SOS-foreldri og styrtarbarn hans býr í sama þorpi og Blessings. 5 ára stúlka sem heitir Línes. Longve, höfuðborg Malawi, heita þeir félagar vinalegt andlit fyrir utan flugstöðina. Kristjönu Sigurbjörnsdóttur frá íslenska sendiráðinu ásamt bílstjóranum Jeffrey. Hún og forstöðukona sendiráðsins, Inga Dóra Pétursdóttir, settu Rúrik og Jóa inn í aðstæður heimamanna í Malawi sem að mörgu leiti útskýra hversu mikilvæg starfsemi SOS barnaþorpanna er. Það helviti kúl hérna. Já, sendir á Íslands. Já. Hérna mættir. Já, við komum heim. Halló. Kúl að þessi Íslands sendir á í Malawi í Afríku. Já, það eiginlega alveg magnað. Já. Hvernig land Malawi? Hvað erum við að fara að sjá? Þið eftir að sjá alveg rosalega fjölbreytni. Þið eftir að sjá fjölbreytni í landslagi. Þið eftir að sjá fjölbreytni í menningu og þið eftir að finna fyrir fjölbreyttum tilfinningum. Ég get alveg lofa eitthvað því. Þegar ég eftir að finna allt frá bara gleði, upp í vonleysi, upp í einstaka hamingju, yfir í, þú veist, að vera bara, finnast kannski, þið bara getið ekki tekið meira. Þegar þið eftir að finna þetta allt. Og sko, það sem þið er líka eftir að sjá er alveg ofbúslega fegurð, bæði fólki og náttúru. Ísland búið að vera starfandi í Malawi í yfir 30 ár, í þróunarsamvinnu. Í einu héraði sem heitir Mangotsi, En það hér að er enda mjög stórt að búa 1,2 eða 1,3 milljónir í því hér aði. Bara æðislegt að fá ykkur og æðislegt að þið ætlaði að sýna öðrum. Við ætlum að gera okkur besta í því. Já, og hérna, þökkum mikið til að fá að ferðast með ykkur. Skoða þetta. Ekki spurning. Og festa þetta á filmin. Já. Er það ekki bara... Let's go. Já. Það bara... Ekki þetta landbúnaði, bara áfram með þetta. Gamli fræst og gó. Já. Rúrik og Jói héldu nú til Mangotsi héraðs þar sem þróunarsamvinnuverkefni Íslands fer fram. Keirt var samhliða landamærunum að Mósambík, svo það var tilvalið að bæta einu landi við tjekklistan. Geggjað að geta hakað í Mósambík boxi frá hérna. Þróunaraðstoð Íslands í Mangotsi felst aðalega í heilbrigðisþjónustu, menntun, aðgengi að vatni og hreinlætisaðstöðu. Rúrik og Jói heimsóttu fæðingadeildina í Mangotsi sem að fjármögnuð af Íslandi.
Mæðradauði mjög hár í Malawi, en hann hefur lækkað helming síðan verkefni Íslendinga hófst. Rúrik og Jói voru ekki vissir að þeir vildu fara inn á fæðingadeildina af tillitsemi við verðandi mæðurnar þar, sem sumar eru aðeins 12 ára. En stjórnendur sjúkrahússins vildu fyrir alla muni sýna þeim aðstæður. Algengar afleiðingar þegar svo ungar stúlkur eignast börn svo kallaður fæðingafistill sem þýðir að það rifna illa. Stúlkur og ungar konur sem fá fæðingafistill upplifa mikla skömm og víða þeim hreinlega útskúfað af fjölskyldum sínum og nærsamfélagi. Örkuml og útskúfun eru oft örlög þessara stúlkna, en á fæðingadeildinni í Mangochi hægt að fara í einfalda aðgerð til að laga þetta. Þegar móðir deyr eftir fæðingu í Malawi algengt að hún skilji eftir sig þó nokkur munaðlaus börn. Þau ýmist enda þá á götunni, hjá ættingjum eða ríkisreknum munaðleysingjaheimilum, en þau heppnu fá ástríka fjölskyldu og heimili í SOS barnaþorpi. Fyrir utan fæðingadeildina eru ömmur eða frænkur að elda mat fyrir mæðurnar, en feðurnir eru hvergi sjáanlegir. Ég veist það erfitt, sko. Já, ég vissi fyrst alveg ekki hvernig ég átt að haga mér. Ég þorði varla að líta upp úr gólfinu. Nei. Þetta sem við sáum þarna er eitt af þremur lang fullkomnustu og bestu fæðingastofum í Malawi, í öllu landinu. Mm. Og Íslendingar opnaði þetta 2019. Já. Það ekki nema 3 ár síðan að þetta var víkt. En það búið að fæða svo mikið af börnum alveg. Þetta eru 6 til 8.000 börn á ári. Að þetta strax orðið eins og þetta sé gamalt. Það bara búið að nota þetta svo mikið. Og þessu eina fæðingarheimili fæðast fleiri börn á hverju ári en á öllu Íslandi. Já, þessi heimsóna fæðingarstofuna, hún bara, ég á aldrei eftir að gleyma þessu menn í lið. Nei, aldrei nokkuð tíma. Í grunnskóla. Já. Skoða einn af skólunum sem að íslenska þróunar samvinnan undir forystu sendiráðsins hefur tekið í gegn. Þau eru sem sagt búin að lagfæra og sjá 12 skóla í þessu héraði. Í þessu héraði sem Mangochi. Mangochi. Það eru ekki öll börn svo heppin að geta sótt skóla í fátækastu ríkjum heims. Ef fjölskylda býr við sára fátækt oft eina leiðin að ná endum saman að láta börnin vinna í stað þess að fara í skóla. Það hindrar framþróun og möguleika barnanna í framtíðinni og úr verður vítahringur sára fátæktar. Yfir 30.000 börn og úlingar njóta góðs af stuðningi Íslands við 12 skóla í Mangochi. Rúrik og Jói fengu hlýjar móttökur í Kotsjegrunnskólanum. Of the effort of you people of Iceland to us Malawians, more especially here at the Kotsje. Sko, í þessu skóla eru svona 7.000 nemendur og Ísland búin að veita svona heildstæðan stuðning hérna, en ég meina það samt bara, það fjölgar svo hratt, þannig við sjáum það ekki skólastofu fyrir alla ennþá, hérna eru 4 bekki fyrir aftan, sem að læra úti, þannig að þetta eru skólabyggingar, það eru komið klósett, það aðstæða fyrir nemendur með fatlanir, kennararnir, ánægjan með kennarar hefur aukist mikið þess að þau eru komin í viðeigandi hús, það er komin rennandi vatn,
Það er rafmagn á kvöldin með sólarcellum svo krakkar geti lært eftir að myrkur. Og veist, þetta er búið að breytast og breytast rosalega hratt. Mm-hmm. Því þetta það sem að vera að tala alltaf, bara að treysta stjórnvöldum og til þess að geta sjálfbært, pröfum þetta. Mm-hmm. Og núna, í Malawi, eru sko stóru ríkin farin að herma eftir okkur og þau eru að gera því mann gott sér út af því að við erum búin að vera að gera þetta. Mm-hmm. Þannig að okkur finnst svo gaman að veist, við sem lítil en við náum að pröfa eitthvað, testa það mm-hmm. og aðrir koma sinni inn og gera það miklu stærra. Íslenska þróunaraðstoðin í Malawi hefur séð heimilum í fjórum sveitafélögum í Mangochi fyrir drykkjarhæfu vatni og viðunandi salernis og hreinlætisaðstöðu. Við höfum verið að styrkja sem sagt, hér að sigurvöld að bara uppfylla sín plön og þeirra plön eru að hvert einasta heimili hafi viðunandi klósett sem þá í rauninni bara, þetta heitir pitlatrín og ensku, það þá bara hola í jörðinni mm-hmm. en þannig að það ekki verið að gera þarfi sína bara út af víðavangi mm-hmm. og síðan heimagerð handþvott aðstaða. Okay. Og síðan þetta hefur gerst, þá hafa bara niðurgangspestir bara nánast horfi og kólera hefur ekki komið í mörg ár sem voru mjög mikið vandamál. Það var komið að Rúrik að skoða klósett aðstöðuna í Mangochi sem mjög frábrugðin því sem við þekkjum á Vesturlöndum. Þessi fjölskylda nýkomin með hreinlætisaðstöðu sem hún virkilega stolt af. Húsmóðurinn vildi fyrir alla muni kenna Rúrik að þvo sér hendurnar. Á ég að fara á klósettið? Þú þarft ekki að taka allan pakkan en þú ferði núna og skoðar. Já, ok. So, yeah. So, it's there? Yes, it's here. Okay. Shoes off? No. Það sett, ég hérna á klósettinu. Maður greinlega stendur hérna þessu. Hérna. Svo neglir maður bara hérna. Þetta pínu lítið. Þetta svona eins og klósett hellir. Svo neglir maður þessi hérna. Og gerir sitt. Lyktin. Yeah. Very nice. Okay. Ég syns að pumpa vatni úr brunninum í fötu. Og þetta bara glænýtt dæmi. Við vorum að fá vatninga. Fyrir ekki svo löngu síðan. Íslenska þróunahjálpin búin að skaffa 350.000 Malawi-búum. Svona vatnsbrunna, 1000 brunnar sem að skaffa 350.000 Malawi-búum vatn. Thank you very much. Let's see here. Ég fór í kjúklinginn. En Jóhannes, hann þorir ekki að fá sér neið. Já, hann ætlar að fá sér eina kók að drekka. Já, ég var ekki að fara í fiskinn. En Jóhannes, þú ætlar í fiskinn eða ekki? Ég búinn. Já. Ég tók þrjá fiska. Já. Það ég ætla, sko, ég nú gæinn. Þetta skemmtilegu kontrast sem eiga sér stað hér. Já. Ég gaurinn sem að smakka allt. Já. Geri allt. Já. Borða allt. Mm. Já. Ég upplifði dag í gær í Malawi þar sem ég var tæpur í maganum. Já. Þannig ég bara þoris ekki núna. Ég ætla að segja það. Ég ætla að fá mig kók. Þetta bara virkilega gott. Ég að vinna mig, vinna í þessu. Gaman að borða með puttor. Svo byrja að gera þetta alltaf. Ótrúlegu dagur. Já. Maður veit ekki alveg hvernig maður á að summera hann upp. Og það var svo mikil kontrast á milli að vera í skóla, það sem allir krakkarnir voru sko uh-huh. gjössalega brosandi út af eyrum. Uh-huh. Við gáðum þeim fjóra bolta. Einmitt. Og þú finnur bara þakklæti frá þeim. Við komum í skólan og það tekið á móti okkur með þessu frábæra söngu- og dansatriði. Uh-huh. Sem var náttúrulega bara... Ótrúlegt. Ótrúlegt. Já. Og það sem að mér var svo merkilegt, það virðist alltaf vera þannig að það snýst allt hérna að vera saman, mm-hmm. gera allt saman, mm-hmm. Styðja hvort annað, mm-hmm. við erum bara ánægð af því við höfum hvort annað. Einmitt. Og mér finnst það svo, það var eitthvað svo fallegt. Skín í gegn. Já. En það var hérna lagið eins svona við hæfi og hægt er sem að við sungum eiginlega í bílnum alla leiðina heim. Já, já.
We are happy to be together. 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 We are happy, we are happy. We are happy to be together. We are happy, we are happy. We are happy to be together. Yfir 21 milljón manna búa í Malawi og meir en helmingur íbúa eru ungmenni, 18 ára og yngri. Þótt Rúrik hafi lagt fótboltaskóna á hilluna fyrir stuttu, vildi hann ólmur spila fótbolta við heimamenn í Malawi. Malawi skortir ekki hæfileika, heldur frekar tækifæri og heimamenn eru sérstaklega áhugasamir fótbolta. Ascent Soccer er eina fótboltaakademían í landinu fyrir ungt fólk og veitir strákum og stúlkum upp að tvítugu möguleika og tækifæri til að hljóta skólastyrk. Þetta Jónes, við erum komin hérna í Ascent Soccer Academy. Sko, eftir að hafa keyrt í gegnum sérstökustu götu allra tíma. Rosalega sem ég sé, sko. Og þá birtist þetta, bara Já. Algjörlega upp úr þurru. Þetta eina knattspyrnuakademían í Malawi. Já. Og það ungi strákar sem fá tækifæri að koma hérna. Og eiga að þá sjens að fara til Bandaríkjanna til dæmis á skólastyrk. Einmitt. We spend a lot of time each year trying to find the very best youth talent from across the country. We're the only academy that scouts nationwide. And then we invest holistically into those players' lives through advanced soccer coaching, education, character development, like developing the person. And then we support them with their nutrition and the medical side as well. Akademían hefur á undanförnum árum komið 65 ungmennum á fullan skólastyrk erlendis og þó nokkrir leikmenn hafa komist á reynslu hjá evróskum og bandarískum fótboltaliðum. Ascent Soccer hefur einnig komið fjölmörgum leikmönnum í malavísku úrvalsdeildina. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it. Við vorum hérna bara fyrir utan þess að veggja á hann og fátæktin og bara það sem í gangi ótrúlegt. Þannig að þetta alveg gríðarlega mikilvægt fyrir þessi stráka að fá aðgang á svona dóti. Well done. Þannig að landslistreyja velvinni, ég ætla að vinna þetta. Ég á ekki nýju. For the winner, well done, really well done. First of all, really, really well played. I can see so much talent in this group. I'd like to point out, don't underestimate being a team, like support each other. Don't underestimate being a team on the pitch as well, like tactics. Don't underestimate tactics. So really listen and focus when your coach is teaching you tactics, but just keep working hard and guys, have fun with it. You know, play with a smile. This is so much fun. Það búa 45 strákar saman í akademíunni. Þar sem þeir stunda nám, æfa fótbolta og skipta húsverkunum á milli sín. Yfir 20 strákar deila einu stóru svefnherbergi. Áður en heimsókninni lauk, settist Rúrik niður með strákunum sem spurðan allt milli heimins og jarðar varðar atvinnumennsku í fótbolta. Áhugin leyndi sér ekki og það var augljóst hvert hugur þeirra stefnir. Að lokum hélt fyrirliðin hjartnæma þakkaræðu fyrir Rúrik. Vágámið þótti væntum þessa heimsókn, Jónes. Já, þetta var ótrúlega upplifun, sko. Það var ótrúlegt að sjá hvernig þeir búa og að sjá bjartsýnina í þeim. Þeir eru að fá séns sem að drengir í Malawi fá almennt ekki. Algjörlega og þeirra fyrirliðin stóð hann upp í lokin og þakkaði fyrir sig. Það snerti mig mjög djúpt og ég fari með þeir í gegnum ýmislegt í honum en ég ekki frá því að þetta í fyrsta skipti sem ég sé tár á hvarmi hjá þér. Getur það verið? Ég skal játa það. Ég var bara mjög hræður að hérna upplifa þeirra viðbröðu við þessari heimsókn. Ég finnst það ótrúlegt. Það var virkilega fallegt.
Já, hvernig svaftu? Herri, ég svaf bara mjög vel. Já. Ekkert alltaf lengi, frekar en hinna dagana í túr. Við erum búin að gera mikið og vakna snemma. Já. Keyra mikið. Keyra mikið, ferðast mikið Malawi, en núna svona... Ég meina, þetta dagurinn sem kannski ástæða ferðarinnar. Mm-hmm. Nú erum við að lenda í Ngabu, erum á leiðinni í SOS barnaþorpið. Mm-hmm. Að hitta... Styrtabörnir okkar og alla krakkana. Já. Styrtadóttir þín, hvað geturðu sagt mér hana? Heyrðu, Línes, hún fædd í september 2016, já. Eins og Ásbjörn Gísli, sonur minn. Já, já. Það einmitt svona ein af þessum staðreyndum sem mann búin að vera að hugsa um. Það með algjörlega jafn gamalt barn á Íslandi sem er eitt af þessum heppnubörnum sem að fæðast í landi þar sem að við höfum allt til. Línes fæddist hér í Malawi og hún sem sagt, eitt af þessum börnum sem að hafði ekki foreldra sem að gátu séð fyrir henni. Mm-hmm. Ég að fara að heita Blessings. Sem ég enda búin að styrkja í nokkur ár. Mm-hmm. Og hann 14 ára. Áður en haldið í barnaþorpið, heimsækja Rúrik og Jói strjálbýlt svæði í Ngabu þar sem fátækustu íbúar landsins búa. Fólk fast í sára fátækt sem þýðir að hver fjölskylda lifir á undir 250 krónum á dag. Þarna eru barnafjölskyldur svo fátækar að margar þeirra hreinlega leysast upp því foreldrarnir geta ekki séð fyrir börnum sínum. Þarna hafa 15% barna undir 18 ára aldri misst báða foreldra sína. Til að fyrirbyggja aðskilnað barna við foreldra sína starfrækja SOS barnaþorpin allan heim svo kallaða fjölskylduöflingu á fátækustu svæðinu. Útskýra þess fyrir okkur hvað fjölskylduöfling SOS er. Það snýst það að hjálpa sárafátækum barnafjölskyldum úr sárafátækt, þar sem að þau lifa á einum dólar á dag og undir því og kannski einni máltíð á dag og hjálpa þeim upp í að verða sjálfbæra. Þetta forðar fjölskyldunum frá sundrungu eða að það flott bara leysast upp og þetta svo risastórt og mikilvægt verkefni hjá SOS barnaþorpunum að þetta hefur forðað fjölmörgum börnum frá því að enda í barnaþorpum. Eins og Aríena sagði áðan að sem að fekk einmitt saumavél til að geta byrja að sauma og til að geta starta sínu megin business. Já. Hún sagði það sjálf áðan að við erum með þessari fjölskyldu hjá að bjarga börnum frá því hreinlega enda í vændi. Meðal afleiðinga vændis fjölgun HIV tilfella með tilheyrandi dauðsföllum og eftirstanda munaðarlaus börn. Gab area alone has 13,500 children who are about to lose parental care. Og þarna einmitt fjölskylduöflingin sem fjármögnuð af SOS barnaþorpunum á Íslandi. Það má segja að þarna sé SOS ekki að gefa fólkinu fisk í matinn, heldur veiðistöng til að veiða fiskinn. Íbúar Chihuahua héraðs átt eftir að upplifa hörmungar aðeins 3 dögum eftir þessa heimsókn Rúriks og Jóa. Fellibylur reið þá yfir svæðið með skelfilegum afleiðingum. Flóð, úrhelli og ofsamyndar skullu á 18 sveitarfélögum í suður Malawi. Yfir 70 manns létust og nærri 200,000 manns mistu heimili sín. Nokkrar af þessum fjölskyldum mistu aleigu sína, hús, uppskeru og matarbirðir. Í Malawi 1 milljón barna að alast upp við að hafa mist foreldri, annaðhvort mömmu, pabba
eða bæði. Skammt frá fjölskylduöflingunni SOS barnaþorpið sem eins og vin í eyðimörkinni. Hér allt til alls og börnin þrífast í ástríku fjölskylduumhverfi. Hér í SOS barnaþorpinu í Ngabu búa 115 börn og ungmenni sem einhvern tímann mistu foreldra sína en voru svo heppin að fá hér nýtt heimili, fjölskyldu, SOS mömmu og nýtt tækifæri í lífinu. 20 af þessum börnum eiga SOS foreldra á Íslandi. Það styrktarforeldra. Rúrik hefur fylgst með styrktarsyni sínum Blessings í gegnum bréf og myndir síðustu 4 ár. Hann kom í barnaþorpið fyrir 8 árum eftir að faðir hans var myrtur. Blessings litli var þá aðeins 6 ára. So this is Blessings house, yeah? And how many people live there? Yeah, 10 children live that house. 10 children plus the mother, yeah? Yeah, plus the mother, that's... Það eru fáar sekundur að ég hitti Blessings, styrktarbarnið mitt í fyrsta skipti. Og ég verð að viðurkenna að ég mjög spenntur. Mjög svona, jafnvel daldi stressaði bara. Blessings! Good to see you, man. How are you? Fine. Yeah? Yes. Yeah? I've heard so much about you. Me too. Yeah? That you are a footballer like me? Yes. And that you're a dancer like me as well? Yeah. Very nice to see you. And one thing also that I like, you're very stylish. Oh, yeah. You learn from your sponsor father. No, it's really nice to see you. It's really nice to see you. So, the mother, you're the mother. Yeah. Nice to meet you. Thank you. Nice to meet Very you. Very much. Thank you. And now that you came, 10 children. 10 children. And you live together in this house. Yes. And you're all dressed so nicely. I love it. Thank you so much for having me in your home. It's really an honor. I come a long way. And I'm really happy to see you. I'm really happy to see you. So good to see you, man. I'm really happy to come there and see me. I'm really very happy to see you. I hope you like me. Yeah. Wash your hands. Yeah. Thank you. Thank you. Blessings. Það ólýsanlegt að vera henni. En ekki oft sem ég mjög feiminn, en ég eiginlega smá feiminn núna. This is local chicken. Yeah, chicken? Yeah. The Roadrunner. The Roadrunner? Yes. An organic chicken, organic. Ah, cool. Yeah, it's local. It's not the ones that we... Yeah. Okay. What would you like to do when you're older? When I grow up, I want to be a medical doctor. A medical doctor? Yeah. Wow. To save the life of people. Save the life of people? Yeah. That's a very nice goal to have. Yeah. And I'm sure you'll make it. Yes. I'm sure you will. So, you must be a very clever boy. Yeah. Yes. I'm really proud of you for that. So I think later on, because I'm getting older, but I still like playing football. So if you want, we can play some football later on. We let the food settle a little bit and then we play later, yeah? Það hálft ár síðan Jói gerðist SOS foreldri barns í sama barnaþorpi. Barn er Línes. Styrktarbarn Jóa og fjölskyldu Línes litla, 5 ára. Hello, Linus. Hi. Hi, nice to meet you. How are you? Oh, great. Is this your bear? Wow. It's so cute. Thank you. It's beautiful. I think I knew Balogan.
Hi, hi. Hi. In Iceland, I have a little boy who is your SOS brother. And his name is Ásbjörn Gísli. And he is the same age as you are. See, here's a picture of him. And he told me to say hi to you. He was really jealous that he couldn't come with me to see you. Here is a little heart. This guy made for you. My son in Iceland. Yeah. So this is for luck. Þetta er ótrúlega mögnuð upplifun að hitta Línes. Hún er ekki búin að læra tökin á enska tungumálinu. Hún er komin eitthvað áleiðis. En hún er líka svolítið feimin. Sem er mjög eðlilegt þegar að svona flokkur kemur inn á heimilið. Eitthvað sem hún á ekki að venjast. En alveg er ég vissum að henni eftir að vegna vel í lífinu. En þegar hún varst hann inni, þá fekk ég þær upplýsingar frá managerinn minni í þorpinu að Línes, hún fannst bara einhvers staðar. Mamminar var andlega veik, skildi hana bara eftir og hún var bara fundin einhvers staðar á Víðavangi. Og fyrir mjög stuttu síðan fundust ættingjar sem að voru löngu búin að afskjöra hann. Hélt að hún væri látin. Hvað segir það? Og það er einhver tenging komin á þar? Bara að þau allavega hann að vita af henni bara í öryggum höndum? Já. Þetta er náttúrulega bara gali rugl, sko. Gali, sko. Þetta er svo fyndið. Maður er búin að, hérna, hefur nú nokkur sinnum talað fyrir fram að myndaflöru svona. Já. Ég, þú veist, maður vissi, þetta er... Skilur, maður veit ekkert hvað maður á að segja einhvern veginn og... Þetta er skrítið, sko. Þetta er mjög skrítið. En þess þó heldur, það er... Það sem maður getur gert er bara að leggja eitthvað til, styðja við þetta starf. Það kostar ekki mikið á íslenska mæli hvað það að gera svakalega breytingar þetta niðurfrá. 3900 krónur á mánuði, gefa þér hérna menntun, þak yfir höfuðið. Algjörlega. Mat. Hugsa þér, finnst bara svona stúlkubarn einhvers staðar bara... Einmitt. Þökk sé SOS, þá er þetta bara að bjarga svona stelpu. Heldur betur. Ég skilst að ég sé að fara að læra einhverju að dansa. Já, það er hérna... Það er þessi næsta mál. Á hverju, hefur þú eitthvað dansað? Nei, þess vegna sagði ég ætla að fara að læra þetta. Are you ready? Yes! Are you ready? Yes! That's what I wanted to hear. All right, let's dance. Kannski er næði að tróða mér einhvern veginn á þín. Það eru það ekki fyrsta skipti. Þetta er svo geðið ekki dans. Ég að fara að læra. Já, ég. Þetta alveg sagt þér að vera 14 ára að dansa núna. Það er ekki auðvelt, sko. Nei. Vá, maður. Jæja, ég veit ekki hvort ég hafi upplifað aðra eins dag. Þetta er ótrúlegt. En það er komið að endalokum þessarar heimsóknar í barnaþorpið. Og það er sama og ég sagði einhvern tímann á það. Maður er svona eiginlega hálf orðlaus bara. Og bara þessi ferð, almennt auðvitað, því það er svo rosalega mikið af svona highs and lows í þessu. Já. Hérna erum við á stað sem er
algjörlega til fyrirmyndar. Heldur betur. Og fólki býr í sæmandi húsum og við öryggi og getur farið heim til sín og veit að það fær mat. Það rosalega einfalt að gerast SOS foreldri. Það rosalega einfalt að gerast fjölskylduvinur SOS barnaþorpa. Þetta gert á nokkrum mínútum. Ég hvet fólk til þess að finna rými fyrir þessa fjármuni og ráðstafa þeim hingað. Ef það mögulega getur. Hér rauninni virkilega gott staf. Og ekki bara hér, heldur út allan heim. Já. Og ég tek undir í svo með þér. Og það rosalega snertir mann að hafa séð þetta svona frá fyrstu hendi. Og ég held líka að fullt af fólki heima ekki styrktarforeldrar vegna þess að kannski veit fólk bara ekkert almennt af þessu. Algjörlega. En við hérna til að búa til smá umtal og áhuga. Og ég vona svo sannarlega að það skili sér heim. Og eins og Jói segir, þá bara hvetum við alla til að taka þátt í þessu verðu á verkefni. Já, þið verðið að trúa okkur, vegna þess að ég lofaði því ef allir Íslendingar fengu tækifæri á því að koma hérna, sjá þetta, þá 360.000 styrktarforeldrar á Íslandi. Það væri nákvæmlega allir. Það 100%. Já. Það 100%. Það bara svoleiðis. Hæfileikar Blessings í fótbolta heilluðu Rúrik mikið og þau skilaboð voru látin berast til fótboltaakademíunar að senda sokkar. Rúrik, ég var að fá skilaboð frá Braga, nýri í Malawi. Það búið að samþykja Blessings inn í að senda sokkar. Ertu að grínast? Og það á reynslu? Á reynslu í viku og þau skilaboð fylgdu að það vantar akkurat markmann á hans aldri. Ertu að grínast? Fuck! Hver gekkja með það? Blessings hefur fengið dýrmætt tækifæri. Og ákveðið hefur verið að hann fari á viku reynslu til að senda sokkar í næsta skólafríi. Kæru SOS styrktarforeldrar, ég og Blessings, styrktarsonur minn, viljum þakka ykkur kærlega fyrir stuðningin héðan úr barnaþorpi SOS í Ngabu í Malawi. Rúrik og Jói kveðja börnin eftir viðburðaríkan dag í barnaþorpinu í Ngabu. Þar sem lífið heldur áfram sinn vanagang. Rúrik og Jói hafa séð hvað smávægileg aðstoð frá Íslandi getur breytt miklu í Malawi. Börn og foreldrar þeirra í sára fátækt í Ngabu horfa fram á betri tíma með aðstoð fjölskylduöflingar SOS á Íslandi. Í barnaþorpinu eru börnin ánægð því þau eru saman.